Cuando el legendario lateral de Brasil, Cafú, te dice que Endrick es la gran esperanza de Brasil, es porque una persona que sabe mucho de fútbol se ha dado cuenta de que ese joven que ahora está triunfando en el preolímpico con la canariña es una auténtica estrella en ciernes. Es un flamante jugador que simplemente está emergiendo y rascando en la superficie antes de saltar al fútbol de verdad, al fútbol español o al fútbol europeo, y ni más ni menos que al Real Madrid. Cafú sabe perfectamente distinguir un chaval que va a llegar a otro que no va a llegar, y él sabe perfectamente que Endrick es la gran esperanza de Brasil, porque así se está viendo. O sea, es un chaval todoterreno que se ha ganado el corazón de prácticamente todo el mundo en los últimos partidos del Palmeiras, junto con estos primeros del preolímpico, cuyo despegue parece que ya no tiene fin y no tiene límite, y está a la espera de ver cómo se desarrolla con la camiseta blanca. Entonces, en este sentido, honestamente creo que Endrick tiene un futuro prometedor en el Real Madrid, tiene un futuro brillante en el fútbol europeo y tiene un futuro inmenso con la selección de Brasil, puesto que yo sé que a ellos les preocupa mucho el hecho de que al final también triunfe con la canariña, a pesar de lo que decía, por cierto, ayer Ronaldo Nazario en la entrevista, restando importancia a los dos mundiales, escúchame bien, restando importancia a los dos mundiales que había conseguido. Pero en cualquier caso, yo sé que para Brasil los mundiales son importantes, y por ende, si Endrick se convierte en ese nuevo Ronaldo Nazario y gana mundiales con Brasil, pues oye, tanto mejor. Y por supuesto, si triunfa con el Real Madrid, también. Así que este tipo de palabras son de las que gustan al madridismo, porque te dan una pista de la pedazo de estrella que hemos fichado y de la que todavía no somos conscientes, y a la que todavía, por Mbappé, quizá no le estamos dando la importancia que tiene. Pero escuchadme, es un pedazo de crack. Y como se acostumbre rápido, vamos a flipar.